Юлашки ҫулсенче республикӑн тӗп хулинче 20 ача сачӗ уҫнӑ. Кашнинчех мӗн те пулин ҫӗннине илме, вӗренме пулать. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштармалла Шупашкарта ятарлӑ проект йӗркеленӗ. Унпа килӗшӳллӗн паян Алькеш тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ 206-мӗш ача сачӗ хӑйӗн ӗҫӗпе паллаштарчӗ. Ку вӗренӳ ҫулӗнче шкул ҫулне ҫитменнисемпе тӑрӑшакансем «Ача сачӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ» проекта хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем хулари ҫӗнӗ садиксенче пулса унти опытпа паллашаҫҫӗ. Ҫитес ҫулхи ҫу уйӑхӗн вӗҫӗччен нумай пулмасть хута кайнӑ 20 ача сачӗ хулари пур ӗҫтешне те хӑйсем мӗнле ӗҫленине кӑтартмалла. Паян 129-мӗш тата 133-мӗш ача сачӗсенчи ӗҫченсем пӗчӗккисен шӑплӑх сехечӗ вӑхӑтӗнче Алькешри 206-мӗш ҫуртра пулчӗҫ. Ҫак ача-пӑча сачӗ вӑл урӑх ача-пӑча сачӗсенче ӗҫлекенсене тӗлӗнтерме пултарать хӑйӗн ҫӗнӗлӗхӗпе, хӑйӗн интереслӗ оборудованипе. Паян эпир вӗсене экологи кабинетне те кӑтартатпӑр, компьютерный класс та кӑтартатпӑр, музыкальный зал, физкультурный. Вӗсем урӑх ача-пӑча сачӗсенче те пур, анчах та пирӗн патра вӗсем ҫӗнӗ, вӗсем тӗрлӗ опыт хӑйсене валли илме пултараҫҫӗ. Тӗлӗнтермелли кунта чӑн та нумай. Воспитательсем хӑйсем ача пек пулса сухан лартса пӑхрӗҫ. Сӗтел ҫинче вырнаҫнӑ тишкерӳ лабораторийӗ те кӑмӑла кайрӗ вӗсене. Календарь тематики килӗшрӗ. Мӗншӗн тесен унта ачасем хӑйсем суйлаҫҫӗ, мӗнле паян ҫанталӑк, миҫемӗш число паян. Ҫав енӗ питӗ вӑйлӑ килӗшрӗ. Эпӗ ҫакӑнта пулса курнӑ хыҫҫӑн экологи пӳлӗмне садикра йӗркелес шухӑш пур. Мӗншӗн тесен микроскоппа пӑхма аслисене пире кӑна интереслӗ мар, ачасене те интереслӗ пек туйӑнать мана. Унсӑр пуҫне сухан лартса вӗсене шӑварасси ачасемшӗн интереслӗ ӗҫ пулать пек туйӑнать. Светлана Мешкован ӗҫтешне 20 ҫула яхӑн ача садӗнче тӑрӑшакан Людмила Игнатьевна вара ачасен канмалли пӳлӗмӗ тӗлӗнтернӗ. 90-мӗш ҫулсен вӗҫӗнче теттесем те пӗр евӗрлӗ ҫеҫ пулнине палӑртать вӑл. Паян вара тем тӗрлӗ пукане куҫа илӗртет. Театр, да, театр. Хальччен ун пекки пулман пирӗн. Тепле игрушкӑсем тут и пӳрне ҫине тӑхӑнтартмаллисем, и пысӑк ҫам пек игрушкӑсем, ростовые куклы теҫҫӗ ӑна. Халь пеккисем те пур. Хальччен пеккисем пулман. Вот ҫав килӗшрӗ мана ку садикре. Пӳрне ҫине тӑхӑнтартмалли ҫӗленӗ е ҫыхнӑ пуканесемпе музыка урокне ирттернӗ чухне те усӑ курма пултарнине, ҫакӑ ачасене интереслентерсе ямаллине палӑртать Людмила Игнатьева. Ыттисем те унпа пӗр шухӑшлӑ пулчӗҫ. 206-мӗш ача садӗнче курмалли те, вӗренмелли те самай пулнине пӗлтерчӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.